Shampa neza. Asante mpenzi. Uyu ni wavuze ngo aje kudutwara. Uje kudutwara. Azi gutwara n'imodoka. Ibintu je ndabibonamwe mahinyo. Kazoza kanyu. Tante, mimi nafurahi sana kufahamu. Ndio nilikuwa nasema twende juu tusikawie. Ibintu kubiriki. Ikibazo se kire tante. Kuva na kera narindi baravuga yuko abanyabugo batumva biganza. None umunsi w'ubugeni ni wagiye kuri vora. Wowe wibaza ko iminsi kurikira bizogenda gute mu rugo rwanyu. Ariko se ugiye kundusha kumumenya ngiye maze imyaka dukundanye umumenye none anga urutangiye kuvuga n'ibyo ko ari umunyabugo ico ndinda kumenya kindi nigiki. Sindabizi yuko ariko bameze. Tante ngiye umugeni wanje twarakundanye yamisemo atagende ku bintu by'amacakubiri urumva kuba rero ashobora gutwara mu gihe byashoboye ntabishoboye ntabwo bishatse kuvuga ngo ni uzayobora urugo ngo ngiye mpinduke nganzwa niba wumva rero udashaka kugira ngo adutware jya mutware rero je ntari permis nigirira none nanjye ko ntaze gutwara Tusukume sigari paka kanisani. Dusunika imodoka none tugende n'amaguru cyangwa reka twigende twebwe tugusige ubwo ndamenya nyine ko udashaka umbabarire cyane mba nanje nahubutse mba nagendeye ku byo bavuga rimwe na rimwe nyene uragwa muri uwo mutego ugasanga uri kuja mu byo bavuze n'ubakivuga Tante nukuri yerega nawe ugomba guhitamo inzira y'urukundo kurusha uko wahitamo amacakubiri kuko adutanye yatugeza kugiza Sheri tujye kusengero Sheri utware neza kandi untware nko kwa ntwaye umutima reka ndagufashe kandi